Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublitay tinapalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Ti pagkasalitaan ni Olga Napoluan, Panagim Bubukod. Dear Manong Nemi, nagamam mo kami kay ni Nelson dito'y Saudi Arabia, Manong Nemi. Uwan, nagaram ka niya ket gabote patpateg ko ken patcheckmate nga agar ibat pateg na. Tama gusto kisuna Manong Nemi ta nasingpet. Saan nga unay nga maun-uni medyo ada kalkalsab na ngam data or ti magustuha. No saan unay nga maun-uni ti lalaki ken medyo ada panagbabain na wano natay ada kalkalsab na magustuha. Tama, namnamaek Manong Nemi nga nasingpet nga agbalinto nga asawa. Sa iso ng skilled worker, Manong Nemi, idinto agtabtrabawak mat iti may isang hotel. Oy. Idi adan nagkinaawatan mi, Manong Nemi, naggadan mat nga nalpas ti kontrata mi. Oy. Isumaten, Manong Nemi, ti panagtulag mi, nga agawid kami dir Pilipinas, taplanon min ti kalay sa amin. Tawag ko nga rod da ito, Manong Nemi, kinimanong ko nga June, nga adda idin iti Canada, nga damatan asawa na. Duwa kam lang agkabsat, Manong Nemi, nasapa kami nga naulila iti amakin ina, ti bagpintasan na. Ada ni manong ko, nga nang tulong kaniyak, tapno makapagturpusak met iti kursok nga HRM. E dinto, taisuna Manong Nemi ket may isang accountant. No mampay awan idin, di ginaganak kada kami Manong Nemi, ngayon babaen dito sa lukag, gaget, ni manong ko nga June, nga di makapagturpusin, ket tinulungan nakmet ka nakapagbasa. Imuno na, isuna nga nag-abroad, tinulungan nakmet ka nag-abroad, ngayon Mike dito sa Saudi manong. Dito yung matan tinagam-am mo, Mika ni Nelson. Kaya pa nagawid min dito Pilipinas, syempre, Manong Nemi, inyam amunak kada ginaganak yung ko ano. Kakapsat na. Adamat idin, mapaspasamak ka na kami, Manong. Tayin sakot konti kinapirhen ko. E the first year anniversary tayo na yat mi. Iliadakang pa lang sa Saudi. Nagtaros kang narot ibalay da, Manong. Kalbasan na, yung may kamimitan si Warungkar, dito ayan ti kakabagyan mi, nga ni Auntie Sedi, Manong Nemi, tinagtarusan mi. Naplano nga roti kalaysa, Manong Nemi, kat dito lugar mi. Tiadada kinayat ko, nga nagkalaysaan mi, naman pa siyak ti babayan. Ngam natong palisuna, ken kayat ko, nga dito lugar mi. Dimak na kaya nakak, ken dimak kalak na lugar. Isut pagipatagdaram mi ti balay mi. Nakaragsak kami Manong Nemi kada di ka aldawan di kalay saming sayang ta saan nga nakaawid ni Manong June.
Taoray so kumalang ti agawid sa nga balin og mabati ti ipag ko ken ti maysan nga anak da. Yung manaragsakak lata. At talagang natungpal ko ang terapap ko. Panakaisagana nga naimbag ti pamilya. Ken ti lalaki nga namnamaik manunaymi nga makaedad kanyak tiragsak. Nga saan to nga mangpasakit kanya. Kalbasan ti kalaysa manunaymi inrobot min. Apinatakder ti bukod bingabalay. Inawak met idin manunaymi dito inauna nga anak mi. Ini malpasan ti balay manunaymi dito'y kami nga nagnaed. Nga dito'y maten nga impas nga ikot inauna nga anak mi anife. Kaya't pailaeng manunaymi ni Nelson ti agsubli sa Saudi. Gabota, agkasapulan dalaunay nga ro, tikas ken kuana. Sweetheart, palubusan na. Naguri ka. Apay, di kasi nga oras. Agad chiko ka manin. Hamet, man. Ada nadlaw ko ken ka Nelson. Nadlaw mo? Idadata ka sa Saudi, di ka mo uni. Ngayon idadatan dito Pilipinas. Nalingmad kayo mo so, ko na. Gagange, siyempre, kasangsango ko nagiti kaya kakabagyam nga nagbalimot ka na singad kanya. Nagiti kakahayong ko, kasinsin mo. Siyempre, siya ka nagkapoy di Saudi agad. Siya ka di rumbeng, nagpaala. Natangar tinadlaw ko eh. Nalastog ka gayam. Nalastog ko na. Bon. Nag-inom kayo, nagdikasinsin ko. Sige, mga kabayaw, kayong. Sky's the limit. Ano, kwarta nita. Sige, kami gumanang ni Arak. Kami gumanang ni Pulutan. Gagangi, nakainom ako. Naon inom mo, asla ka lang natuktukan ng bisokol. Ako naman, ngayon na da inom mo, sos, naglaing ka nga sumao. Ang kapaatiw, si kalat at bida. Una, kakaiso ng andak di Pilipinas. Diyak ka nagrinig ta Arak. Idinta, agsubliak pa rin sa Saudi. Mamanuak makaraman. Nagrigat pa yung mga matiliwa. Sige, papaskot, uminom ti Arak. Itatandak pala di Pilipinas. Sige, palubusan ka rin. Siyempre, adot naggastusan at nagkasarta. Sa naggastusan tating parakter tanga balay, basit na tinabati. Kitap no adamot ubrak. Mangipot-apak iti negosyo. Kasi kumuntan niya. Laundry shop. Ken water refilling station. Pagkadaram dito nga negosyo. Yeah. Pagawaya ka da. Paglakuan dito nom. Ken pagpalabaan. Laundry shop. Ken water refilling station. Kasta nga ron tinapasamak manong nami nagnegosyo ak. Kat syempre gabotaawan ni Nelson nagsubli sa Saudi Arabia. Kat agkasapulan ko at kaduak. Para i-deliver ko. Para karga. Para i-deliver. Kaya na dumapay manong. Nagasapulan. Kaya siyempre, kasapulan, manong nami, di panangalat lisensya, karay na dumado mga permit, tapno sana ka marigatan, manong nami, namamok ni Daniel. Hello, Olga. Hello, Daniel. May sakang accountant. No problema mo to, problema mo pa pag na iti papeles mo, iti BIR, o na panagbayad iti taxes, iti yearly ka mabaybayadan. Dak, tulungan ka. Kinagaman na ka. Sikat agbaling accountant ko, kada ito negosyo.
Sa kapitagilakad ka na gidaamin nakasapulang nga lisensya na dumapay. Baka nangina mo ti charge mo, Daniel. No? Kalkalay ka na lang. Walang siya suluat ko na. Yung magkasapulang tumidlat accountant para iti panagbayad mo ti tax. Awang ti business agad ang sapon na accountant. Doon ka accountant nga manager. Agamanak Daniel. Kinunak manong. Kaya siyempre, sana ka nagregatan, nga naglakad, ka nagiti permit ko, kanda dumapay, gabot at dangar din Daniel. Numanot ibagana, ang lakad nga na nangina, ted ko. Ang balit irilimit, panagrenyo, kanda dumapay. Doon nga tawain, manong nemi, nagahawid ni Nelson. Kaya siyempre, mailit itong galmay sa kanakami. So nalayang manong nemi, ta sinubyan naman yung tidati nga ramid na. Agayab, karagiti kasinsing ko, bayaw, magayon, adak manang. Agranak teman yung tiarag kadbulutan. Ay, narawamak ba't din manong na-immune ako. Ano kasta nga mumalimin, daytan, nakasagana tilamisaan, adan arak, adan pulutan. Pasarimat, dagiti kasinsin ko ati, remedyo ti pulutan. Ta isumat iti makamu iti arak. No, astamat nga rumabiin manong nemi, kahit mailiw isong na, agasumat pa nakailiw ko. Ay, anusak manong nemi tagat chiko. Numampay agdigos, agtutbras, ngem, nasangir tulat ta, anangarod, maruwamak tulat ako nakmo. At sagbay manong nemi, anak subli, namatyan na. Kan idi, kalpasan man, iti duwa nga tawen, manong nemi, adan ni Fe, inauna, ni Marie, iti may kadua. Tsaka kaya tagsubli. Ano? Agpurgot ako. Yan tangin, nayurak ka na rin niya, nuyunak tipuunan ta. Tulungan kang ti negosyo. Yan tangin, nabindas mo. Mangiput up ta iti another 2 branches. Ano? Paduan ta ti branches ta. Kawun. Di ba? Tapos di ka stakit ta. Dakdakal ti negosyo ta. Okay, kaya ta nga ta. Kaya ta. Abigad din nga saan. Ramda, dakmutan nga, gilakad mo niya, magkitinas ka ng may lakad. Hana yung problema na ita, Nelson. Tapay. Diyan ta accountant kon. Accountant negosyo. Ni Daniel. Di kayo pagay mo nagamam mo? Basta dadalin pa nagbabayadan iti PIR, taxes, kan pa nag-renew ti lisensya. Adala tayo na. Speaking of Daniel, Daniel Pinagamamok manong nemi de kiti dua. Sige gayang pare. Iti nakagasgas at nagbaling asawa ni Olga. Nagapugdis ako di. Ngayon magpurugod ako. Sigawan kami accountant dati negosyo mi. Kaya plano niya talaga ti mangipasdak ti another 2 branches. Tulungan kayo. Mabang tayo, agpwesto ka na iti napipindas ka lugar. Tap narigas ta, at no dagdakal ti negosyo, dagdakal mo ti baganan siya. Amok na ita, may sakngarot nga accountant. Awan problema, hindi pa nagipagnayo ti panagbayad yung tax, iti BIR. Siyak ti makamu. Manong nemi gamot na nagpurgudan ni Nelson, data doang nga talon nga branch manong nemi iti water refilling station hasta matan iti a laundry shop nga negosyo mi. Medyo nag-aadayo manong nemi. Dahil tamatan na, malasid ti delivery truck, gimatang kampay manong nemi ti pang pamilya nga service mi. Ay
Aging ka nagsikugak manen, manunemi. Stunan to, no lalaki dito, sweetheart. Ha? Stunan to? No lalaki dito, yan ako. May katlong anak ta. Ha? Adanton Nelson Jr. Jaka iti Jr. Napintas ti anayas manunemi tinegosyo mi. Ididamo. Ang na lang din ti ipasngay ko ni Anthony tinaudin nga anak mi manunemi ti bunso. Ket siyempre, nagpalayged akong taumanayan ti talo na. Nagtutuloy lahat tama nung naming ano kasta nga mamalimen kadwa ni Nelson digiti obreros ko. Obreros mi manong name. Iti talo nga sanga. Boys, guys, agkuti-kuti di bulbulungin, babalinin. Aging ka manong name. Nga madlaw ko king kuana. Gabota imado digiti empleyado mi manong name. Nagbalin matang nasadot ti asawa para baon matlatan. Kagabo ta saanan nga gidil-deliver agitudo ag baon latan manon nemi unog supervise kadagiti branches. Sa alang nga malam ti panaginumnan. Uri bigbigat mano. Ada suksok na rin na manon nemi nga beer. Nakalamlamis la tamat ada itirap. Sweetheart? Hampir nga malam ah. Hampir nga uminom ka ti beer. Beer lang. Amo ti beer kit talong da ito. Ni. Sa mahali matinda ito ya. Nagpaling ka man ng alcoholic. Matikan ka. Di mo madlaw ti bagim? Kumarkar sang kutis mo. Ken awan hindi dati nga guwapom. Makapadakas kang ka ti arak. Okay ti arak. Kasapulin mat ti bagi ti arak. Anyam, nukas ti matan nga. Ori bigat kat nasangan kan. Nakat di ba kadanagan? Yung problema maya. Nasalbi na ko mga napinas na negosyo. Ha? Ano nung nga ti kwartam? Maturog yan na bangko? Gastusan ka. Una nga maapi arak ti panggastusan. Nagat problema maya. Abay, agkurkurang ka diti, agserbi, kadagiti anak ta. Dumakdakal na kita anak ta. Dumakdakal mo digiti gastos. Nga bala, okay mo iti negosyo. Ano problema? Kwartak na kita. Kwartata nga doa. Adadot kwartak yung sika. Nagsubli-subliak sa Saudi. Uri na ito balay ta. Di ba? Adadot kwartak, kanay kapat, ito na ito nga balay. Tipo unang may muna, kwartak. Sak nag-Saudi manin. Binulang nga patuludak. Dumakdakal din ang urnong. Aking nga nanayunan ti sanga, tinegosyo ta. Sa ita, palitan na. Uminom ka lang. Hanggang nga paritan nga may palagip ko. Nga saan nga nasyaat. Tinalabas nga arak. Sintiran tabagim. Kayak. Ano da nga, glaladutak. No, saan ako uminom. Una nga, uminom ka tustong nga oras. Sumartagan. Dito ka nga ba nagtipagriran na? Lalagay pa, maupay ti man nagriran haan. Hanta pa nagapa. Namita ka din nagapa ta? Sige. Anong Naomi? Nagbalinan nga problema at asawa. Amos na saan nga makatulong. Dito. Dapat di kadugon tao manong Naomi asla makaperdi pa yan tinegosyo. Sa bagay, haumat ka dito umaya. Kadagiti customer, kadagiti tumawag na lang tapno deliver kami iti danom. Dagiti umaya, agipang kadagiti palabaan da. Nga muslimat nga dagiti aggapo iti hospital, kada hotels, dagiti awat mi nga malablabaan.
uri pigbigat. Aldaw. Kat no kasta nga mapalaluan ng tuminom, manong nemi maturo ka. Kat inton makariing iti malam. Agsipnit. Kat uminom matmanin. Ay aban na matmanin, di kiti obreros mi. Uno saan, di kiti kakabagya. Tapno adalang kasahaw na. Kat kas iti dati manong. Isumtuman ng tibida. Isumtuman ti makaadot sa No aping kinayat ko, idi kat saan unay nga mon uni. Adagal kalsab na. Tamok idi kinasingpit manong. Namitamatan. Nagbalimatan nga mamartek manong. Di makadagas. Dapi ko mamad no, dito'y balay, ti paginuman na, ngimsaan. Ado na kiti gundaway manon naming nga masipsiputa nga kumaot iti kaha. Nelson? Nabay? Ano na kita halang? Masabot ko kwarta. Pabanam? Paspasyal. Narigat mo, no, dito lang ayang ko. Ag-relax mo ta. Ag-relax ka? Datay ko mga sang kapamilya. Lalaki na, busy ka ba tinegosyo? Mapamit dumayo nito sa bali nga lugar, manong nami, kat sadyay. Nakalaslas tugtun nga mga yab, kadagiti kayat na nga kasawa nga uminom. Lumani nagapa kami. Sa ating mantikas ito nga raramidem, Nelson. Saan nga na siya ito raramidem? Taan ako mati problema. Ha? Lalagay pa. Adado nga amang ti kwartak na naikapit nila ito nga balay. Kenti nagpunan ti negosyo. At ako madagad branch number 2 and 3. No saan nga ti kwartak ka nagapod di Saudi? Wala nga. Ibusan batin. Manot gastusan tinaldaw. At adumatin na tagastusem tinaldaw nga tasumrek magmaganan siya tayo. Dala amin, imposible Mano lang kwarta kalalak tinaldaw, alaman? Jesus hapo. Di ta mapupuutan. Baka no. Kasalamu. Apay payda mo kakadragsak ko na ito Ang tanging isang kamatan nga ganak. Di mo tasana kung nga ganak. Iso ako dinakbatin sangwen. Nga hanggang maililiw ka niya. Sa bagay. Kasi lang na po kaon din interest mo ti sex. Ori siya. Iti kas na kalangam. Nga nakakarokan. Nga nasanger ka lata ori bigbigat. Ori digos ka. Nakasanger ka. Kaya naman tutumpahan ka. Nelson. Kahit mo, ha? Anak aganawan ton manong na iminigit anak mi. Nadamatan nakam da siyempre ni Fe. Nagraduaren iti high school. Nagraduaren ti elementarya. Basbasan iti high school. Kastamatan nagiti duwa manong na nga anak mi. Mami, ba't kastoy kayo matanda di? Mami, di ka dati mat kasang gagapapa. Sigamit lang makasungbat, dada nga saludsud mo, Fe. Kaya man na siya, teramide ni daddy, pakaragsakan na deta, mami, sa mga paritan, Ano ta ko nam? O magidam, kansyak ti kanunungan ti inaw ng anak ta? Kaya ni Marie. Sino kayat mo kada kami, ha? Marie. Kaya Anthony. Ni mami, uno siya. Nagsinakam kas pagarikan. Sino kayat yo? Sino surutan nyo? Siya? O ni mami yo? Hindi na kita kasalsalot. Suda mo, Nelson. Sige, kamit lain ka naman kung kontra tiraramidek. Yaman ka. Tamamartay ka lang. Kahit nubabaero ak. Ano ta amok? Baka no, super paginggas-kastong ka na kita alalam nga kwarta. Baka agsusugal ka pa yan. Taldakan. Basta dinakparitan di kahit ko. Dahil doon pakaragsaka. Ha? Kwartak tigas gastusek. Saan ko nga daw-dawatin nga kapuking ka o kwartak? Manong Nemi, intultuloy laeng ti asawak ti kasdayan nga bisyo na.
ti agalalatan manong. Ket ni, dumakdakkel met ti gastusan mi ta naggraduarin ni Fe iti high school ket addan iti college. Sumarsaron tumet ta nagiti duwa kapsat na manong. Gastos para karagiti anak bi. Inaldaw gastos. Hawanin manong. Naging ka nga, nay. Ngayon ti kastoy mapaspasamak manong nay mi nagikatak karagiti adubang empleyado. Aw maten, ti pasuldok kalakwada. Ken, nagsardengan manong nay mi ti maysa nga branch. Nasiraanin. Tinagtungpalan na manong nay mi. May mesan. Tilaeng nga main branch. Manong nay mi. Bimasit empleyado. Tabi masit matenti. Negosyo. Pirinto ta. May bibusin ti puunan manong. Kadno kasta. Nga saan kong ikan. Ti kwarta ni Nelson. Ta siyempre, dati-dati nga agal-alay ti kaka, saan ko rin ikakaha. Ibulsa. Ilimeng ko manong nemi. Ti makadakas, agsapol, masapulan na. Saan ko rin iduldulin at dalatang kanya. No saan nga mangted manong nemi agwala. Saan ka mangted? Saan ka mangted? Hawanan ti maited ko, makita mat, Nelson. Apo, kan. Nagsaran din duwa nga branch. Tiya, negosyo tayo. May masan din ang bati. Ipatulog mo ka di nga malugi pa yan na din may masan nga negosyo tayo. Nga pati kinamamartek mo. Babaero ka pa yan. Nagsugsugal ka pa yan. Hindi mo na gundaway manong name na tong panak. Nay ko! Kahit bumay! Nay ko! Paunay ka man, Nelson. Tinangayatakking ka ini, kaputambok, kan patsa ka na singpet ka. Nagbaliktad mo, ten. Anong name? Katang imbes ko nga siyak ti kanunungan, di kiti anak ko, anak mi. Ngayon, adadamat manong name, nga ti amadat kang kanunungan da. Mami, Fe, padasin niyo kumamad na bagbagaan ti amayor, maring da kayo nga kakabsat idinggan na. Bagbagaan mi maktan, mami. Nga may sutragsak kukunan. Saan niyo nga na nakonkontraan? Api ko mga jak kontraan. Kakasik lang mga limlimang ti kwarta tapno saan na nga ibartek ko na niya mga bisyo na. Panunuta ma? Nagsardengan, nasiraanan ti duwang ang branches. Kabigsayo ka, aggastos iti eskwela. Diba? Nagbalabali to tandat ni daddy. Dito ti daw dawat ko kinabot Diyos. Tanong kasta manun na imi nagsumuknal, no kasta kasasaritak ni Apo Diyos. Agpagpakasya kan kuan. Diyos ko. Patsik, nganti mamaspasamak kat panubo, panakasuot. Tatakaibit lang Diyos ko tinagkuna, nagasapulan mi, iti panakasuot, panakasubo. Tapno, agbaling kami nga adadahan at ibigker nga kumarepet ken ka. Idawdawat ko kasapay ko matasahan na kamarigatan nga mga magsarangit iti nga panubo. Idawdawat ko. Nasapay ko ma. Sapay ko ma. Ta sumarding tunti kasto nga mapaspasamak. Manong naming. Pinatgan na po Diyos tigid daw ko. Ikaputa pinasarding nan ti asawak uminom ti arak. Ta maiparitan kang kuwana ti arak. Idi, tanay ospital, kad naadahanin ti sakit, gapu iti arak.
Nelson, ready ko na ti doktor. At danta, tama ti dalim mo. Para. Dito di ko na keng kaidi. Nga saan nga makatulong keng katiarak do di kat makaperdi ta salud na tinalabas apa naginom. Sinsintiran ka lang idi nga warwarninganan kitam tabagim ta salunat mo. Ita, nakaalakan, tinakana ka sakit. Eh, ko pa'y nagpawad ti biyag na. No kayat mo pa'y nagpawad ti biyag na. Diyagtong palka ti bilin ti doktor. May parit kang katiarak. Sigarilyo. Manong nemi, nagdakkel ti kastos mi. Nakautang pa yan manong nemi kini manong June. Nadadya Canada. Imbaga kang kuha na ti problema. Nga tinakasingsingpet nga Nelson, idagar-arem pa lang kaniya. E dinabiit kami pa nga nag-asawa. Nagbalinan nga mamartek. Ngagkabilan no saan na kayat, o no saan na maaramid ti kayat na. Nakautang nga kidrakkel ka ni Manong June, Manong Nemi. Kaumat sa bali pagkamahak no saan ni Suna. Nasiyata na yung bagmat ti biyag na. Biyag da nga asawa. Hinyawid ko siyempre ti asawa. Babali na magtan ti rumuar. Naggata nga akalag iti agas naman. Kinibili na nga may parit kang kuwanan ti arak. Saan nga agat-arak na asawak. Angim, Diyos ko, maulila ka ni, dagit anak ko, iti ama. May parit kang kuha na ti arak, manong naming iliblibas na ti minom. Hoy, ano na ita? Matayak no saan ako minom. Ano? Diyos ko! Kahit mo ka din di matay. Diyak pa kahit di matay. Sungarod guminumag ti arak ti subiyag ko. Anong name? Nagtungpalan na. Intaray mo man iti ospital. Saanan nga nakalasat pa eh. Diyos ko. Pinanawan na kami ni Nelson. Hawaran ta asawa. Natayan ni Nelson. Manong Nemi, kastaon na iti sangsangit dagiti talungan nakko. Iti panakatayan ti amada. Makaamang amin digiti nga nakko manong. Ngano siyak siguro ti matay. Baka nakurkurang ti panagsangit da. Kat siyak manong Nemi. Siyak amo. Gabot kasla. Ada mariknak nga ragsak. Agsangit akmet, agluhakmet. Ngem ti sangitak, kat dagitan nako. Gabutan na ulila dan ti aba. Ada matragsak nga mariknak, apay. Nalpasen ti panagsagabak. Gapo, iti kinaluko ti asawa. Awanan ti agalay ti kwarta. Awanan ti makitak nga kan maangot ko nga gatarak. Awanan ti agkaryar no saan na nga maaramid ti kayat na. Awanan. Gabotagin inanan ni Nelson Manong. Pasaray kagurak mo ti bagi, tiriknak. Siyak man palang ti asawa nga mabalo nga sila naragsak ang mabalo. Diyak libakan manong. Ada tuwa, ada ragsak, bangar nga nariknak. Itatawanan ti asawa.
adada nga saan narikat nga nakarecover dagiti talungan nako manong name. Ti pupusa iti amada. Ang binagbagak ida, masapul kag move anda na naruna, kadagiti dua, nga inauna da fe ni Marie kaputa kabigsada nga basa iti college. Ket kunak ka nakuada. Anak ko, uri nagbalin ako nga single parent. Gawanin ti amayo. Awan ti pagdanakan nyo. Takabay lang kayo nga pagbasahin naging nga makapagtulpos kayo amin. Ken maadan tinapintas nga trabaho. Ituloy ko tag negosyo. Balbaliwak man ti umutang kini Manong John, ni Uncle yung nga dadya Canada. Ken kahit ko pasublyan. Dagiti duwa ang branches. Tapnos gasta. Ket nakana namo matlang ti gastusin yung agbasa. Kaslad addan nga nalaglag-anen ti riknak manong nemi ita tawan ti asawa. Sa bagay manong ori di adda ket adda nga dakkel a konsumisyon ko. Dakkel nga maibilang nga babantot dadagsen. Abay, siyempre, naglingag gastos. Nalugi ti negosyo mi gapokeng kuana. Sag kariyar, sag kabil, no kasta saan nga mapugustuhan. Manong nemi, nakam ni Apo Diyos ti amin na mapaspasama. Iso nga dahi ta solusyon ti problema. Ti panangalanan ken Nelson. Tapno, saan nga may bilang nga adda krus nga bakbaklayan. Naggraduar ni Fe manong nemi ti kurso na nga accountancy ken nakapagtrabaho nga dagos. Nagturpos manong nemi ni Marie iti kurso na nga Hotel and Restaurant Management, HRM. Sa napagasatan manong nemi nga napamit iti abroad iti Australia. E dito ni Anthony manong nemi 5 years course. Ket kasto ni tiragsak ko, hindi mapag-graduar matin, amay sa iso ng engineer. Nakastrikmat nga dagos ti trabaho naman. Di ba kadakes? Di kiti mulatan empleyado ka at kaduak. Iti talo nga branches manong. Tanife, manong nemi, tapno na asadag, tapno saan nga magastuan, iti plete nangalan ti kasera na ti asadag ti bangko nga pagubraan na. Ni Marie adadya abroad, ni Anthony manong nemi kasjamat. Tapno saan nga marigatan nga biyahe. Tanada ito nakaidistinuan na manong nemi sa jamatan nga kasera. Dito yun nga mariknak tiliday manong. Siyempre, malaglagip ko ti asawak. Nelson, nasan ka mga nagbalin nga mamartek? Ang tinagiban mo kumati sa lunat mo. Adda ka kumapalayta. Adda ka mga kaduak. Itata, adan trabaho di kita nagta. Nag-asa din no, makalawas end of the week ngagbakasyon na dito. Bagay, alis tumid lang nga, mapanak iti ayanta, no mailiwak. Ni Maria, tawag lang, video call, manong name iti mga ti ili itong galmay sa kada kami. Tapno ni kasta, manong name kat may liwliwag ko, ti kinagmay sa impasnek ko na nang manage iti negosyo. Mapanag medda kadag iti lugar nga hangko mapadammadandano ni di. Ag-relax tanya nga rod. Ang gusto ko lang taman nakasasarita ng iti empleyado
Ngano dumteng tirabi manong nagligat tagmay mesa. Naging gama nun naming nga panagre-renew manin, panagbabayad manin ti BIR. Di may nakpinasyar manon naming ni Daniel. Olga, kumusta? Ayos to eh. Nakapag-recover kan sa amatan, nakapag-move on kan. At ano suro ka na makatawan ni lakay mo? So, lakang suro ka makatawan na. Nabayakin. Ewan na yan. Nagraduaran ka na, at trabaho na kita anak mi. Kaya ka Daniel, kumusta man ti pamilyam? No, kumusta kat isam mo? Manumat gayam ka anak mo? Nagraduaran? Awang pa asawa. Anya? Imposible. Ito mo pala ang mukha ang masawam. Tsaka mo. Nuapay. Ang pinatin mo. Nagsayang tikin na gwapom. Nagpintas ti trabaho. Dan sa pain. Adda pa yun bukod ko balay. Ha? Adda ba't negosyo? Iso na lang tam. Ganyan. Salsara ka mamati, kagangaw ka. Nagagangawal ka. Itaan niya nga rason. Api nga saan ka nga. Nasapak namin nga nasugatan. Ganda pa lang ti college. Nagayata kita na no. Yung masaktanak. Manipod mo ti din. Ingkarik ti bagi. Nasanam kon. Nga gayayat. Tadyak kayat ti masaktan. Apa nga di mo pinadas ulit. Tsaka mo. Ngayon ka na ito eh. Kahit ko apadasan na rin. Kaya di pa nga nalado ti Abin? Tinaskin kat padanak ti katakta ko na inay. Oresan kung maanak ka na. Sabi ko sa panang kitang kanyak. Balo ka. Nalakayan ang matabarong. Abi ka din na saan. Di ka gangawa kasta. Hana ka gangawal ka. Hindi nagamamuta. Kininjayak titulog ko kin ka. Pasit deta ni tibariknak. Ngayong sayang ko na. Tadaan ka man ti asawa. Loko ka. Nagim-imagine na nag-gay di. Nang Ronnie di. Ada na lakay mo di Saudi. Ada na di gundawin nga. Kasla panggap ko nga. Ibaga kang katarik na. Yung padsika kagura na. Gabatapi nga sika. Kat sa asawa ka. Baka no ibilang mo nga may saak ka na paglang na sulisog. Amang sulisog ka na kiti babae nga. Adda iti adayo ti asawa da. So na tinared ko tiniknak. Mamom. Hindi matamag ko na balokan. Nagragsakan. So nga babalawak man tiriknak ti bagik. Adda na tayo nga maapay nga naragsakan na. Makita kini, nakaslasaan ka una nga nagladingit. Tapay man. Siyempre, nagbalin hindi nga bamantot mo ti asawam. Mas asyanak idikan ka. No, dala ko mamaitulong ko kunak. Adamat ka din na itulong ko, ting karkarharag ko, masabi ko tamalasatam na panagsagagabam, kabutikas diya nga, kinaluko ti asawam. Sabi ko mga sumardeng to. Data nga panagsagabam ko na. Ngayon inodawat
Jak imbagbagang sabi ko matamatayon ti asawa na tapno hanong nagrigat ko na. Kaduanak gaya mi di nga karkararag. Nga malasata kamin tikas di klase na panubok. Agyaman at Daniel. Inaharamnak nga ron ni Daniel manunemi kit mo gusto kong mata. Tamasaplo kong harod ti kasasarita. Tumawag iti rabi. Unasaan kata isot mga habis kanya. Nukasta nga mo nang kayat ko tag-relax. Aging ga manunemi ngag-asawan di kiti anak ko. Ni Fe inyam amunan manunemi tinubyo na. Kata, siyempre, inawat ko mata. Mami, anak, tulungan na kami ha. Tapno, adaw manay nga, gusto siya mi. Ito na, pagid din saan. Kaya nadapang rugyan mi. Huwag. Oray sa mong ibaga. Agregalo ak. Kasti regalo ka na kayo. Kakaisuna. Nga nagsubli nga pimintas di negosyo tayo. Inang rona at di kayo paggastusanin. Gabot ha. At damatin bukod yung trabaho. Nang tedak-tedak kailakan tidahan anang rugyan ni kitag-asawa. Ni Fe, ni Arnel nga manugang ko. Kanadandamit manunemi iti balay. Idinto ni Marie manunemi nagawid. Tapno makikalay samit iti boyfriend na nga daw ti Pilipinas. Kat no mano idi tinted ko nga regalo kini Marie kanta asawa na kastamat tinted ko kanakwada. Kalpasan ti makatawain manunemi si Maruno ni Anthony. Adadaman nila nga talagang agmay-may saak at ada kabukbukodan da nga pamilya adan kabukbukodan da nga balay. No pekas tama ng nemi. Adalat na di gundawin nga tumawag da. Mami? Anak. Nanyunan nyo man ti kwartami. Dakait may gatangan nga. Lugan. Pagkita nga saan? Yan tangay. Ako matin pangusaran nyo ti kwartayo. Api ko nam ti kasta. Kad syempre. Awang kami mata ng paggastusan nyo ng pag-adalan. Kano da problema may ti kwarta, di, agkid daw kami kang. Awan ang mga mabubuot ti kwarta min tabangko. Ano ko na hindi kasta. Taaduman da kiti bang ipanak. Ada da kiti katgatangit nga lute, nga posible tubat nga ilakok, tapno ada dapat nga dumakkel ti kwarta. Kaging kaman ng nemi. Saan ko napupuutan? Nga tinaminsan nga pa nagkuyog mi kini Daniel. Anong nemi? Papanan na, nasamit lang masusurok ng ipatigisuna. Inito talaga nga kasapulak. Ngidara kupen na, Daniel, saan mga parigatin tarik nam? Kasapulam, tikas kanyak. Ken kasapulang kamit. Daniel, iba't patay kawal ka. At kayat, nga masugat anak manin. Sa mo pagarigatin dirik nam, anda karabing ng mga garagsak. Kabayagin nga nagmaymaysa ka. Agas, iti kabayag mo't nga nagmaymaysa. Manong nemi, dapay lang darang ang tartaray ka nagiturat ko. Siyempre. Nabayagin nga panahon nga naipaidam kaniya. Ta idi agin inom, di si bibiyag pa lang ni Nelson kat sobrang ti panagin inom na. Awanin, nabayagin manon nemi. Awan ti simrek iti kuwebak. Nabayagin nga tsak nakaraman kada kiti para ti agit. Nabayagin nga awan ti nangarahap kanyak iti nairo.
sa nga tamet nga nakababain kaputabaluak ket barumet ni Daniel. Wain manong nemi inaklon ko ni Daniel ket nagpapas kami tiragsak idi may sa nagpatnag. Agyaman Daniel. Agyaman met. Panuntan ba nagkalaysata? Okay. Isang gading rumpin. Kaya't kung nagasawa. Imbagkang ka, napadasa mo ang tinagasawa. Ngayon may kaduwa kong daway. Sige. Ngayon, kasaritak pwede kita anak ko. Siyempre, masapol ang mamonda. Ito na minsan nga aldaw manon na inawis ko ida. Mabaling ka di? Fe? Mangisaganak, pagsasangon tayo. Ore ta, di tayo magpalaunay ado. Duat anak mo, may isa kini Marie, sa may samat kini Anthony. Di manolo bilang tayo. Ano't okasyon, mami? Adayo mo pa'y birthday yo. Ada kami naskal nga bagakada kayo. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagsalo-salo kami ti pangrabi dito'y balay. Family house. Siyempre, may ilumit di kita anak ko kada ito nga balay. Di maklanda. Again ka manong nemi. Ngayon ebak ida, iti kwarto ka mismo. Ni Fe, ni Marie, ni Anthony. Nakapagpatig sa lakit unay natin pagsasalitaan tayo, mami. May panggap ka din tawidan mi? Tawidan? Siyempre, sino kung nagtawid ka ito yung property yo? Nusangan na kami nga talungan nakyo. Pero nakit na doon sa dagitin nalako yo, nagatang yung adaga. Dati family house. Sa amin to nga maaramat na ito Di mabalimin tumit nga ilako nga pagbibingayan nga talo. Kada kita negosyo. Ti puunan. Ti kwartayo di bangko. Fe, data ka dati panunot mo? Napigsak pa lang. Nakasalsalon na atak. Panutin yun, titawid. Kaya nga titas ka nga pag-ayo kadami. Kahit kung ipakamo ka na kayo. Nga danobyo. Hana? Ano ka na, mami? Dalawag sa mga tinanggig mo, manang Fe. At nakanunubyo na. Nangig mo, Engineer Anthony? Nakalawlawag ang nangig ko. Pagbagatan, agarong pa lang. Ano to ko naman, Anthony? Agap-apo ko yun. Agap-apo ko kayo. Norila dadliyomat at apo ko yun. Upat pa ilay ko nakuha. Manayunan ti apo ko yun pa. Makiasawa kayo pa lang. Nakinubyo kayo? Di ka di mabain, mami? Diyak ekspektarin nga kasi tibangig ko ka na kayo. Ano saan ekspektarin? At dada nga sa aming nga namnamain nga dado tibagayo ka na kami isod ka po na inayaban na kami dito Ano tsawin na giti tao? Ni apo ko lang aro din. Makiasawa pa lang ko na. Kasapulan. Kasapulan nyo. Katuan na mo yung matkagbay-bay saak. Pinanawan dakmat. Kasapulak. Amoy lang kumanong kasarot. Rigat te panagbay-may sa.
Ako ka sa salita. Ako ti pagpatulungak no kada ko kasapurak ti tulong. Uno badang. Adaman na po ko kada kayon. Ubingak pa lang, ubing pala tiriknak. Nabayangan nga paidama na kiti ayat. Taorid si bibiyag pa lang ti amayo. Napukawan ti ayat na kaniyak. Talapat patag kang kuwanan ti arak. Nangigyo. Kada sino? Asino tagbalin nga asawa yo? Nga isunto ti aglakam. Iti para kumaka na kami. Fe. Si ka man ang tinakangit kasta. Itain mo na, tawid ko na. Itata. Api kasta pa return mo. Katala naman. Nung makiasawa ka, mami, kaya't nangasawan, no anya man di kito yung property yung kanil ni daddy, agbalimat ng kakuha na. Nakasisimple. Baka no, dahil nga lalaki kita, tilang gungunodan na kada kayo, kiti, adda kada kayo, kinabaknang. Ubing ka di? Kasadar ka din ni Anthony? Uno ubing? Wala. Dahil nga tati, nakarik na yun di aram. Tabakbakatang kailangan roden, adda nagkrasan nyo, nagtutubo. Tapnulay nga da ka, mangrumansa ka na kayo. Nanak ko. Inaramid ko ti pagrebengan ka na kayo. Pinagbasa kayo. Tapagrebengan na ito. Ngawan ti dawatek na supapak na. Nakabimbinas ni Biagyo kaputan nagpapada kayo nga nakapagturpos na adaan tinapindas ka trabaho. Ngarobeng ko mga gyamang kayo kanyan. Ita. Damatan bungkod ko nga pakaragsakan. Paritandak. Ti kadilang amuyo nga panunutan ka di bagbagiyo. Makasarili kayo. Panaging bubukod. Tati pang panunutan nyo pa. Dito ni pundarmi. Kanidi amayo. Kit pagbibingayan nyo. Kasi dati panunot yun, awa na kun. Nga matayaw kun, tap matawid yun, dagiti nasken, nga matawid yun. Di yung kadi ang mga panunutin, di pakaragsak kumamit. Awan ti sabali, di nga nararamid ko. No saan nga di padang ipaikot pakaragsakan nyo. Tanaragsak kayo nga nakapagturpos. Naragsak kayo. Gabutan na daan kayo, tinapintas ka trabaho. Naragsak kayo. Gabutan na pintas, ti panang bangon nyo, ti pamilya nyo. Ita, kahit kumatagragsak. Kahit kumatimandaan sa bali pa nga pamilya. Dito ka di maawatan. Paharitan ka di. Basta sami akayat, mami. Sami akayat, mga asawa ka manin. Di amin, Mari? Anthony? Pagdunti ko na ni Manang pe, mami. Sami kaya. Kaputa. Padyan mi, nga tigun-gun-uden na nga lalaki, nga pakiasawaam, ket tikinabak na nga dakeng ka. Saan nga budno da ita, Anthony? Sino nga min nga lalaki? Ni Daniel. Di accountant yun. Apay, balo ka di ba tisuna? Baro. Nalakayan nga baro. Mami, baka mat oro idi si bibiyag pailaig ni daddy kat at relasyon yon.
Hawan di ka na po doon ita. Huh. Iti si bibiyag pala kayo ni dati katigliputan yung saan po doon ita. Sang ko pulos galinin putan ti amayo. Tsak pulos nagaramid. Iti may kanuyo sa ganay kontra. Iti pa nagkalay sa amin. Iso, tinagaramid ti sang nasyad. Sa ala idi agbarbartek, sa ala idi agsusugan, agbababae pa iti amayo, agbababae. Sa'yo ibaga, lipliputak ti amayo. Amugmat ka, gadadaga kay kayat yung iso na imsyak. Anak ko, ipapakasik ka na kayo. Saan kay nga managing bubukod? Saan lang nga ti pagbukod nyo, pangaragsagan ti panunutin nyo? Saan ko mga titawiden nyo, ti adda ti panunod nyo? Panunutin nyo kumamit. Nga ti inayok at masapul na tagragsag. Napahot ti panawen, oris bibiyag palaeng na di amayo, na ipaidaman kanyak ti ragsak. Ngam nagdagkal makaragsak, inagturpos kayon kada bintas ti biyagyo. Ngam saan nga umanay? Gabatas sa kasapulak ti kaduk. Kasapulak ti sanyo may paikanyak. Iso pagpagkasya ka na kayo. Basta saan ka mga manugot namin. Oh, sorry. Awan, pulos ti kumanunong ka na kayo. Kada kami nga kakamsat. Kahit no ipatuloy yun, ay takayat yun. Da kami nga anak, ti umunan nga maglaksid, ti bukod mingina. Manong nemi imbes ko mga umyanda, tarada nga ito nagtutulagan mi. Yung nagawid da, manong nemi. Kinabatiak manin nagsangsangit. Abay, kastoy digit anak ko. Ganat nagkurkurangak kadakuha na. Kadidaman laam mo ang panunutin, di pa karagsakak met nga inada. Ano nakababaeng gani? Na makiasawak pa ilaing idin to tagap apo ko akon. Ngayon kasapulak manong. Saan nga umanay tibig igamak na kwarta tapno magragsakan? Saan nga umanay nga makitkitak na gidanak ko nga naragsak da agraman na giti apo ko? Masapul ko. Masapul ko. Siyempre, manon name na amuan ni Daniel, ti amin. Olga, ada yung pinanunod ko, nga dati-adaking ka nga sanikwa, ti kam kamatakan ka. Ada matbukod ko sa sanikwa, nga itipon ko, iti sanikwa. Takno agbalinda, nga kukwat nga dua. Kasi, nukas ti, pampanutan di kita anak mo. Mabalimngat nga, pagbibingayan dan, ti property. Ta ikasar ka. Nga sikalan, ti may tipon ganyan. Tadatat kalkalik ka gumanda, di ba? Ti matawid da nga pagbibingayan. Gabatasan da siguro mapnak dadakan ako ata ita. Nagtutulagan da siguro nga. Naawan kan. Dakil ti pagbibingayan da nga kakamsat. Umaykan kanya. Adamat bukod ko balay. Ngay sunton ti balay ta. Adamat bukod ko nga negosyo. Kan trabaho. Adamat urnong ko.
Numanuman di kita addaking ka. Kasaritang mga balbalin di kita anak mo. Tainagan mo, kadakwada, pagkakatluenda. Saan, Daniel? Saan? Saan nga mabaling isut at matungpal? Nalpasin ti pagrabi nga kadakwada. Nalpasin. Awan ti pagkurkurangak, nagkurkurangak kadakwada. Ti kukwak at kukwak. Sigurado lakit di nga ron. Kasaan tayo nga manunggot. Tungpalan dyan ako nada nga laksid na kangaina. Bore sandak pa yung laksid. Kaslaawan dan. Kaslaawan ng tiinada. Tayo kunak nga ron. Nga awan ti sumiplot nga sa bali panunod da no sa nga ti pagbibingayan da. Ngayon awan ti nas ka na pagbibingayan da. Adamatin bukod da nga balay. Adamatin bukod da nga trabaho. Adamatin urnong da. Managing bubukod da kindi. Manong Naimi timawag na minsan ni Manong June. Kumusta ka natin ko? Kumusta ti biyag ti balo? Nagrikitag may mesa, Manong. Adadak ka la problema. Kahit kung iyuman kang ka. Kahit kung umamuan tim, pamalakad mo kanya. Kinunak Manong Naimi kahit inistoryak ti amin. Managing bubukod, di kita anak mo no kasta. Abay, nakaalaalan dat kastang ugali da. Imala da, iti amada. Ad-adda idi nga kan kanunungan da ti amada, kamiti siya. Makaamada. Kaya siya wala nagkuna, nga baka ad-adupe ti sanikuan ni Daniel, nga miti siya. Doon ko makas pagadigan ta, awan ti ima-ima nga mga sawa kang kaagad. At ang posibilidad na natisan ko ang adaking ka, tirason. So nga, noan niya, ti pagayatam. O resopyatin na karigdanak mo. Ipatuloy mo. Digi din tumit lang anak mo ti sumuko. Saan ka pa iturayan kadagitanak mo. Tainada ka pa ilang nga sikat na turuturayan mo ti suda. Mawatak direk na mading ko. Nangroon agad talaga na paot ti panagsagabang ka rin ti panagloko ti asawam. Imagine, nakasingsingpet. Kinayan-ayat mo. Gayam kat kasi dyan. So nga, suportaran ka. No kaya't mo, nagbakasyon kami, tawatender kami ti kasaryo. No mampesang kami di nga matendar, iti kasaryo di Nelson. Pagkaman at manong. Ibagam to kanya ka, nintun ka no. Tapno mairedi mi ti panagbakasyon mi. Nabayagan nga saan kami nagbakasyon. Nabayagan nga saan ka nakita din ko. Nagtulag kam nga rod ka ni Daniel kat insagana minti amin manong. Kaya di maamuan di kita anak ko may sumaysa nga tumawag. Talaga nga naaram ka nga bakit. Fe, nung kasta mali bagbagam, cancel kong tawag mo. Mabit lang. Kasta nga to pa yun, ti buses mo, kamiti siyak nga inam. Depende no, ang klase na nga ina. Awan ang kahit utang nga ng baga nakim. Ano kung matutang miking ka? May sakamit nga enough eh. Kahit mo ka di, nga natin aramidin kanya kita, kahit kastan tumat aramidin kang kada kita anak mo. Mayat kay manunusan. Ngayon ituloy mo tikalay sa amin ni Daniel. Sige.
saan kanto nga naragsak. Kano saan to nga naragsak agad. Awantot sa bali ang pabasulim, no? Pabasulik, no saan nga siya. At sabi ko, anak ko, tudundeng tumit lang di gundaw ay ngumawatan da. Agpapada da amin manong nemi tirason. Naaramak ka nga bakit? Mangibabayinak ka no? Saan ta nga maawatan manong? Idiagkalay sa kami manong nemi kini Daniel saan ngay matendar ti pamilya da kita anak ko. Imbag tada ni manong John ti ipag ko kanigiti talungan nakda. Imbag tada di kiti kabagyak manong nemi kabagyan mi ti ama. Imbag pa'y tay suda kat maawatan da. Ngam di kita anak ko manong. Naragsak kang kuma, manong nemi, naragsak kami. Ngayon naragragsak ka kumapaing. No at darigit talungan na kuma. Ngayon dawat kong sabi ko ma, tayo sodan tumitlaing tumasidik kanya. Anong nemi, kinidaw ko kini Daniel, nga da ito'y balay mi. Kare di Nelson, isot pag naidan mi. Ilaw ko ng orda di balay kon. Ori sa mong ilaw ko. Tagbakasyon tayo sa dino ko. Sunalaing tayo. Saan tayo nga mandaan tayo anak? Nagpinupos ako. Ori ko mabasaan na nagmanupos na kaligeta. Hanga bale, mabalintamat ti mga dap. Gusto deto't pagtulagan ta. Ti mga dap ta. Kinore pa ibagam Daniel. Nga magputot ka ti bayi. Katalain tanto di anak na. Anak yun. Kayat mo, nusot pagtulagan ta. No? Tsakayat parabidan. Tsakayat nga mulitan sagrado ang kalaysata. Ure bagam nga pagtuladan ta. Uno pagtulagan ta. Mga dapta. Ado dita? Di kabagyan mo no kabagyan. Mga daptat dua. Kabagyak di may isa. Kabagyan di may isa. At adan manong naming masenso tinegosyo nga water refilling kan laundry shop. Ngayon tuloy maglatamit manong nami ti asawak ti negosyo na. Kaya di trabaho na ang accountant. Ang mangilakad kadagiti nagbayad ti tax kan permit dikit na dumadumang nga negosyo graman ti negosyo mi. At dapat lahat na dikit gondaway manon nami malagip ko nga tawagan na kita anak ko. Tawagak ni Fe. Niya bagayo? Kumusta ang kailangan ako? Mabalin na kumakit. O may kam kini Daniel dita. Tapno, makitak na kita puko ka na kayo. Kadipanugan ko. Okay kami, mami. Magdanakan niyo. Okay kami. Sige nga rin. Tatawagak man ni Marie. Imbag lagi din manong name ita, saan ang nakasidi nga siyak titang sitan da. Naging ka manong name na tinawagan nak ni Anthony iti may sangal daw. Hello anak. Mami, grabe. Kurang ti kwarta mi. Kasapulan mo mo-operar. Tinaunang anak ko. Niya, mami please. Please, awan sa bali nga pagkamangan minusan nga sika. Da kayo kini Tito Daniel. Alawan. Numano, edad mi. Tenas kan kita, may espalda po ko. Awan polos manong name di panagkid-kid di asawa. Okay. Awan problema. Ano nung itong mga tikwarta no saan tang itulong nga nakwada. Dito yan di,
inururay ta ang kudaway. Ang makabigbigan mo't lang na kita anak mo. Iti kinapatig mo kanakwada. Kinagbaling ka mo't kinapatig kanakwada. Naispal man ang name ti apukok kat kasto ni ti parang gamyaman ni Anthony kastamatan di manugang ko. Nagyaman na kada kayo, mami. Niapod Diyos ti rumpay nga pagyamanan tayo. Anak. Kinapod no na ni Tito mga Daniel iti nang dagdag kanya. Kano adyaman problema niyo pa Malaksi di yung tulong nyo. Tado pa tinuotang mga sa bali. Di, bagam naman no. Tulungan na kaagbayan. Aging ka manon nami nga ni Mari, agintin nga anak ko manon nami tinagkasapulan ti tulong. Kastamatan gini Kaya di dimteng manon nami ti anniversary mi kini Daniel. Sinelebrara mi nga ti amumi lang nga sang ilimi kaya di kiti asadag kakabagyan mi kaya di kiti empleyado di kiti negosyo mi. Ngim dimteng manon nami ti pamilya ni Fe, dimteng ti pamilya ni Marie, dimteng ti pamilya ni Anthony. Ket kasto ko na iti panangararakop da kaniyak dagitan na ko. Ken ka na beso-beso da manon nami ti agsyuman kadakwada. Agyaman na kadakayan na ko. Mami, mo nyaman tinaglablabsan mi ini, we are sorry. Mawatan da kan. Saan kami ngagbalin nga managing bubukod? Gapot na makita mi tinagsak mo. Gapot na naragsak ka. Naragsak kami matkan ng anak yo. Ngawan tikas to idi nga makita mi nga ragsak. Kaya si bibiyag palaeng na di daddy. Kaya di pa nagloko-loko na. Gusto kayo. Nabayag na paidamang kay ragsak. Kining kubet yo ti amin na panawan nyo na magturpos ka na kami nga kapsat. Kadromeng laing nasupapakan na ka, mami. Ruming laing mawatan na ka. Mami, we're sorry. Pasispasan ako. Tinasken, mawatan na kon. Tinasken, naragsakak. Naragsak kami. Kaya tito yo. Kaya naragsak kayo. Kat sabi ko ma, tagtultulay na tingaragsak tayo. Sabi ko ma. Nadaan kami manon name iti tuwa nga inampun nga anak. May isang lalaki nga kabagyan ni Daniel, ken may isang babae nga kabagyak manon name. Inalami ida, idi maladaga da, tapno di kasta, ken idi adanakam dan, da kami, dawawagan dan iti daddy ken mami. Talo nga tawan di baet da, manon name. Baet da Jenny. Uno, lalaki tayo na ni Daniel Jr. kay ni Jenny. Darakalbatan di kiti apukok manong nami ngayon inauna nga amang hindi kiti adap ampun mi iti asawa. Magpintasan na manong nami na mampay senior citizen kami ngagpadpada kini Daniel na umabay kami kada kiti sampay nga senior. Kasi kablag kakataog. Buwan man. Di ayat. Nga adda kami kini Daniel. Iso ti mang parparagsak kada kami. Mang papaubing tilanga ken tiyat rig namin. Tirkan ka namin nga daw-dawat nga sapi ko ma. Tamanawin ti biyak nga kasawa. Tapno may ipayan ni patpalang makita mi iti ranyak ti basakbayan di kiti inampun mi. Ken kastamatan dagiti apukon. Dito nga rod manong name iti pagkasalita kadagyaman naklaunay ti anos mo nga nangurnos kalpasang nag-insen ken ka di Italiana. Thank you ti laing mo nga nang tedbihag ken nang ibasa. Sabi ko man tinakaibati ak iti ada liwliw ken pagsarimingan ti biag. Tuing nga dagyaman nga pagayam mo
Olga. Thank you, Olga. Thank you, man, kada ginanagbuya ni